الحمد لله. ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، وخاتم الأنبياء والمرسلين، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة أولا بتقوى الله تعالى ولزوم طاعته، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله حبيبنا الكريم، ونحن على ذلكم من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعلنا من شهداء الحق القائمين بالقسط. آمين، اللهم آمين. ХӀинца вай деш хилла долуш долчу Къуръан аятехь Дала вай пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنا أعطيناك الكوثر». ХӀай пайхамар, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу ялсамани чохьа Кавсар шен цӀе йолуш долуш долу татол делла ша хьуна а, хьан умматах болуш болчу бусалба нахана а. И Кавсар бохуш долу татолах цара хи мелча, кхин цкъа веллиг цкъа уьш хьаьглур боцуш долуш долу татол делла ша хьуна аьлла Къуръан чохьа Дала иштта пайхамаре кхаъ баьккхина, веза хилла волчу Дала и Кавсар татол мен долчарех дойла вай. Цунна тӀедогӀучу аятехь Дала боху: «فصل لربك وانحر». Хьайн Далла ламаз де ахь, гӀурбан урс хьакха ахь аьлла, Дала циггахь амар до-кх вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏеламнаха хӀун аьлла аьлча, цигахьа Дала де бохуш долуш долу ламаза, и вай деш долу гӀурбан Ӏийд ламаз ду иза аьлла. И ламаз де ахь, وانحر, гӀурбан урс хьакха ахь аьлла, оцу аятца вай умматехьа вайна гӀурбан урс хьакхара Дала иштта тӀедожийна аьлла, тӀаккха Ӏеламнаха билгал дина, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгал дарий терра. «إن شانئك هو الأبتر». Хьан тӀаьхье яц бохуш, хьоьца дов лаьцна, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вайна ма-хаъара, Дала божарех йолуш йолуш йолу тӀаьхье ца кхиийтина-кх цунна. Делан Ӏилмангахь Делан хьикмат ду иза, хӀунда аьлча пайхамарал тӀаьхьа кхин пайхамар ван йиш ца хилла аьлла Ӏеламнаха. Пайхамар доьзалхо, боьрша бер а долуш, пайхамар доьзалхо 40 шаре ваьлча, пайхамарал цуьнга да кхача дезаш оцу кепара Дала ваийтина хилла, амма Делан Ӏилмангахь сецнарг пайхамарал тӀаьхьа кхин пайхамар ца ваийтар хилла, цундела Делан хьикматца Дала пайхамара тӀаккха доьзалеха божа бераша кегийрий долуш дӀакхалхина-кх ша дерш. Цунна и тӀех детташ хилла цхьаболуш болу нах, тӀаккха мунафикъ наха пайхамара тӀаьхье ца кхуьу цунна, дӀахеда цунна, тӀаьхье йолуш вац иза аьлла, тӀех тоьхча, Дала оцу стеган тӀаьхье дӀахадира аьлла, къематде даллалц кхин цунна тӀаьхье хир йоцуш. «إن شانئك», хьоьца хьан тӀаьхье яц бохуша, и дов деш верг, «هو الأبتر», и ву хьуна тӀаьхье йоцург. Цунна хир яц хьуна цкъа а тӀаьхье аьлла, Дала цунна тӀаьхье дӀахадира аьлла. Цундела цигахьа хьахийна долуш долу гӀурба, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха шен йоӀе ПӀетӀамате элара аьлла, сахьихь долуш хьадис ду иза: «ХӀай ПӀетӀамат, и гӀурба дечу заман чохьа я гӀа а гӀой, и гӀурба дечу меттигехь аца деш долуш долчу гӀурбанах бӀаьрг тохалахь», элара аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь аца гӀурбан бӀаьрг тухучу заман чохьа дуьххьара цунна урс хьаькхна, оцу гӀурбан юьйш йолуш йолчу хӀуманна дуьххьарлера цӀий тӀедам охьабожарца Дала дӀа мел яхана йолуш йолчу хан хьоьгара даьлла долуш долчу къинош гечдийр ду хьуна аьлла. Цундела боккха а бу-кх иза умматан Дала, тӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен йоӀе ПетӀамате, Дела реза хуьлда цунна, цо и бохуш хилча, вай умматана а дӀакхочуш болуш болу кхаъ бу иза. Цундела Ӏелам наха хӀун аьлла аьлча, и гӀурба Делан дуьхьа дан нигат а хилла, и гӀурбан урс хьокхуш дуьххьарлера цӀий тӀедам цунна урс хьаькхна, цундела шен ницкъ кхоччу барамехьа, и гӀурбана хӀума юьйчу хенахь цига юххехь хилара иза суннатах ду иза, цигахь сацар. Ша тӀекхочехь валахь, аьтту болуш валахь, цига юххехьа сацар, хӀунда аьлча и дуьххьарлера цӀий тӀедам охьабожарца Дала вай къиношна гечдо аьлла-кх. Дала ша нанас дена ма-варра, къинойх цӀанлой, оцу кепара боккха бу аьлла цу дийнахьа Дала шен лайшна тӀебоссош болуш болу къинхетам. Боккъала а доккха хӀума дан а ду иза. Цундела оцу хӀокху муьрехь вайна ма-хаъара, хьаьж ду-кх дӀадоьдуш. Оцу хьаьж цӀа бахана болуш болчу нахана Дала пайхамар шен сахьихь долуш долчу хьадисехь муха аьлла, хьаьжехь Дела реза воцуш долуш долу хӀума а ца долуьйту шегара, дан ма-деззара хьаьж дина волуш волуш волу стаг, цунна бекхам хӀун бу аьлча, ялсамани бу аьлла-кх. Оцу ялсамани царна бекхам болуш болу нах цига дӀабаханаш хилла а ца Ӏаш, хӀокху цӀахь Ӏаш веш а бу шуна Делера шена ялсамани яккха йиш йолуш аьлла, цига ца ваханчунна а Дала хӀокху шен цӀахь Ӏашшехьа, хаза нехан санна чӀогӀа шен къинхетамца и къинхетам тӀебоссина-кх. И хӀун ду? Шен ницкъ кхачахь гӀурба дар. Ницкъ ца кхачахь тӀехь дац, хӀунда аьлча гӀурба иза суннатун муаккадатун, чӀогӀа суннат ду иза аьлла Ӏеламнаха. Важиб хилла тӀедужуш меттиг йогӀу гӀурба. Маца хуьлу аьлча, цхьа волуш волу стагана хӀун моьтту аьлча, дуккха а нах бу, и гӀурба шен дан таро ца хилча гӀайгӀане хуьлуш. Иза шена тӀехь парз ду моьттуш, и шена тӀехь важиб ду моьттуш, и ша ца дича шена къа хир ду моьттуш хуьлу дуккха а адам. Цундела цуьнан хьукам иштта дац. ГӀурба важиб хилла тӀедужуш долуш долу хьал массех ду жайно хьахийна. И хӀун ду аьлча, Дела, хьан дуьхьа кхушара гӀурба дийр ма ду ас аьлла, нузарца ахь чӀагӀдича, ойла чӀагӀйи-кх ахь, кхушара дийр ма ду ас аьлла. И санна долуш долчу хьелехьа парз хуьлу иза, важиб хуьлу иза аьлла. Обязательно дан дезаш хуьлу и тӀаккха. ШолгӀа долуш долу хьал таӀйин ду аьлла жайно. И хӀун ду аьлча, масала, хьан божал чохь я дохан керта чохьа уьстагӀ бу, я бежана ю, уьшар ди-кх ахь цунна тӀе. ПӀег а хьажийна. Дела, хьан дуьхьа хӀара уьстагӀ, хӀара бежана, Дела, хьан дуьхьа гӀурбана юьйр ю-кх ас аьлла, уьшар ди-кх ахь, биргал йи-кх ахь иза. И санна долуш долчу хьелехь тӀаккха а парз хуьлу иза, важиб хуьлу иза. Амма кхидӀа долуш долчу хьелехьа суннат ду иза, чӀогӀа суннат ду иза, Дела реза веш, Далла дезаш долуш долу суннат ду иза. ХӀунда аьлча цунаха оцу стеган Дала гечдарал совнаха, гӀийлачу нахана, мискачу нахана доккха накъосталла хуьлуш хӀума ду иза. Бусалбачу нахана доккха гӀо хуьлуш, Ӏийданехь церан самукъадалар хуьлуш, тӀаккха чу царна яа хӀума хьош, чу царна жижиг хьош, тӀаккха нехан, мискачу нехан, гӀийлачу нехан самукъадолу хӀума, шен царна хаза нехан санна дика белхаш бу-кх цунна царна бохкуш. Цундела чӀогӀа суннат ду иза, тӀаккха дича Далла гергахьа, хаза нехан санна чӀогӀа Дала гечдеш, Дала ял луш долуш долу деза Ӏибадат ду иза. Цунна болуш болу кечам-м вайна ма-хаъара, вай махкахь Ӏадатехь, вай юьйш ерг хӀун ю, бежана ю-кх. Бежана ю, уьстагӀ ю, наггахь йолчу меттигехь эмкал ю, газа а ю. Шен тароне хьаьжна. Эмкал юьйчу заман чохьа и эмкала 5 шо кхаьчна хила езаш ю. 5 шо кхаьчна йолуш йолу эмкал, иза гӀурбан мегаш ю, кхин лахара хилча гӀурбана мегар яц, 5 шо кхаьчна хила еза эмкал. Бежанний газий делахьа, ши шо кхаьчна хила деза бежан, кхаа шер чу дирзина. Ши шо кхаьчна хила еза газа, ши шо кхаьчна хила деза бежан. Иза тӀаккха гӀурбан мегаш хир ю. УьстагӀ балахьа, уьстагӀа шо кхаьчна хила беза. Шо кхаьчна хилара, тӀаккха дикох йолуш йолу агӀо ца кхоьруш ерг шо кхаьчна хилар ю, амма Ӏелам наха хӀун аьлла аьлча, цунах нахана атто еш, цхьаболуш болу уьстагӀ хуьлу, ворхӀ бутт кхаьчна, ялх бутт кхаьчна, бархӀ бутт кхаьчна, дилхехь а болуш, цега хаьрцина а болуш. Цундела цунна шуьран цергаш, молочный зуб дӀаяьлла а волуш, цега хаьрцина а болуш, дилхехь а болуш Ӏахар балахьа, иза а сакхтех цӀена хилчахьана, иза а гӀурбан мегаш бу. Цундела оцу гӀурбанца Дала цу дийнахьа бусалбачу нехан къиношна гечдо аьлла, Делан къинтӀера волу аьлла, иштта еза Ӏамал ю иза. Цунна хьабалар бух, вайна ма-хаъара, иза дуьххьара вайн миллатехьа, вайн миллатда ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вайна дуккха а дуьйцу хезна ду иза, вай кегий долуш хенахь дуьйна схьа. Вай баккхийчара туьйранаш санна ала мегар долуш, хӀоранний чохь, дукхах болчеран чохь аьлла хета суна, дуьйцуш хилла долуш долу дийцар ду иза ИбрахӀим-пайхамара. Назданашкахь вайна дукха хезна ду иза, цо дина хилла долуш долу гӀурба. ТӀаккха цо дайана хилла долуш долу даьхний. Шен кӀант хилча гӀурбан хьуна вуьйр ма вара ша аьлла, цо чӀагӀо йина хилар. Цо цул тӀаьхьа цунна ИсмаӀил кӀант велла, вицвеллачу хенахь Дала цунна юха дагадаийтина хилар. Хьайн кӀант хилча вуьйр ву ма аьллера ахь аьлла. Делан амран муьтӀахь волуш шен кӀантана ИсмаӀилна, тӀаккха хӀинца Мина олуш йолуш йолу меттига, Маккахь, цига шен кӀант ИсмаӀил а эцна, цига и цунна урс хьакха вахана хилар массарна дуьйцу хезна ду-кх вай. Цига и урс хьакха ваханчу хенахьа, Дала шена дагадаийта шен кӀанте элира аьлла-кх ИбрахӀим: «ХӀай шен кӀант, Дала хьуна урс хьакха боху шега», – аьлла. КӀентан хьал муха хилла и санна долуш долчу хьелехь? Дала шен дена муьтӀахь хиларг гучу муха даккхийтина ИсмаӀиле? «Я абати», элира аьлла-кх ИсмаӀила шен дега, «ифӀал ма туъмар». Дала хьайга амар деш долу хӀума кхочушделахь. «Сатаджидуни, ин шаа Аллаху, минас сабирин». Ша-м Делан пурбан собар динчарех карор ву хьуна. Ша Делан пурбан собар динчарех карор ву хьуна, ша дуьхьал вац хьуна. Дала хьайга бохуш дерг кхочушделахь аьлла, шен дена а Делан амран муьтӀахь хилар аьлла ИсмаӀил. Цига дӀа а вахана, и шен кӀант ИсмаӀил урс хьакха охьавиллича, урс боккъала а Делан дуьхьа шен нигат чӀагӀ а дина. Урс дӀахьакха ИбрахӀим-пайхамар цунна волавелча, Дала оцу уьрсе амар дира аьлла-кх жайно: «ХӀай урс, оцу ИсмаӀил логалла а там лолахь, хьо цунах летар доцуш», – аьлла. И урс шена дӀатаса кечйина долуш долу лаге, лога чӀуьйре Дала амар дира аьлла: «ХӀай лога чӀор, хьо оцу урсалла а чӀагӀлой, тамлой дӀахӀотталахь, и урс хьоьх латар доцуш». Ша реза волуш волу шен ши лай ву хьуна тахана шен амар кхочушдан гӀерташ верг. Хьо лата йиш йолуш дац хьуна цуьнан лагах аьлла, Дала оцу уьрсе амар дира аьлла. ДӀахьокхуш хилла, леташ ца хилла, оцу меттигехь Дала ялсамани чуьра маӀаш йолуш ка а бахьаш, хӀокху уьстагӀан урс хьакха боху хьо шен амран муьтӀахь хилар билгалдела шена. ХӀокху уьстагӀан урс хьакха боху хьоьга Дала аьлла, ИбрахӀиме иштта цигахьа дайтина дӀадоладелла ду аьлла и гӀурба. Цундела хаза нехан санна чӀогӀа вайна боккха кхаъ болуш, хьаьжа цӀахь воцчунна Ӏарафат дийнахь марха кхабар суннат долуш, цунна тӀедогӀуш долуш долу оха Зулхьиджат беттан 10-чу дийнахьа гӀурбан урс хьакхар суннат долуш деза денош чохь ду вай дӀадоьлхуш. Вай махкахь болчу Ӏеламнехан кхеташоно а, дехьа-сехьа Ӏеламнахах, пачхьалкхех бусалба дага а бевлла, сацана долуш долу де иза, 14-гӀа де хӀокху беттан, 14 октябрь, иза Ӏарафат де а хир долуш, хьаьжа цӀахь воцуш, цӀахь волчун цу дийнахь, хӀокху деношкахь кхабар ду марха кхабар суннат. Делахь цу дийнахьа, тӀаккха дукха чӀогӀа дӀаяхана йолуш йолу заман чохь а, тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу шарахь а, оцу шера юккъехь долуш долуш ду, къинош Дала гечдеш оццала деза ду аьлла, и Ӏарафат де цу дийнахь марха кхабар. Иза окху шера чохьа нислуш дерг 14-гӀа октябрь ду. Цу дийнахьа марха кхабар и Ӏарафат де ду. Цу дийнахьа Деле доӀанаш дар, Дела реза волуш йолу Ӏамал дукха яр. Цунна тӀедогӀуш долу 15-гӀа октябрь, иза гӀурбан хьалхара де ду. Цу дийнахьа гӀурбан урс хьокхур ду. Веза хилла волчу Дала вай Ӏамал-Ӏибадат, гӀурба, марха, сагӀа, ламазаш, Ша реза волу Ӏамалш ерриг къобалйойла вай, Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وللأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم وفق عبدك هذا الذي ملكته زمام أمورنا لكل خير. اللهم احفظه من كل شر. اللهم ارزقه بطانة صالحة وجنبه من بطانة السوء برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم وأقم الصلاة.